Ini sudah mendidih ya teman-teman, dan juga mulai menyusut airnya. Langsung saja kita matikan api kompornya. Oke teman-teman, ini ramuan herbalnya sudah hangat ya. Langsung saja kita tuangkan ke dalam gelas ya teman-teman. Ini langsung saja kita tuangkan ke dalam gelas. Agak sedikit tercampur memang daunnya ya, tidak apa-apa ya teman-teman, karena daunnya juga alami ya teman-teman. Ini warnanya kehijauan ya teman-teman ya. Ini sangat berkhasiat untuk mengobati batuk kering, batuk berdahak, batuk influenza, dan segala jenis batuk ya teman-teman ya. Halo, assalamualaikum, jumpa lagi dengan saya Ikhwansa. Apa kabar semuanya teman-teman? Semoga teman-teman diberikan kesehatan pada hari ini ya. Di video kali ini saya ingin membuatkan resep alami untuk mengatasi batuk ya teman-teman. Bahannya apa saja? Di depan saya ada tumbuhan saga ya, atau daun saga ya teman-teman. Tumbuhannya merambat ya teman-teman ya. Langsung saja kita lihat tumbuhannya ya teman-teman. Ini teman-teman daun saganya. Daun saga mengandung vitamin A, B1, B6, dan vitamin C, dan zat yang bermanfaat begitu banyak di dalam daun saga ini. Oke teman-teman, langsung saja kita petik sebanyak segenggam ya teman-teman daun saganya. Nanti kita bejak ya, lalu kita rebus. Setelah hangat baru kita saring dan diminum. Daun saga ini bisa mengatasi batuk apa saja ya teman-teman, batuk kering, batuk berdahak, batuk influenza, dan jenis batuk lainnya. Tumbuhan saga merambat di ketinggian 500 sampai 1000 dari permukaan tanah ya teman-teman. Biasanya daun saga ini tumbuh di dataran rendah atau dataran tinggi ya teman-teman. Teman-teman bisa dapatkan di pekarangan rumah teman-teman, karena ini tumbuhan liar ya teman-teman ya. Ini sudah saya petik daun saganya sebanyak segenggam ya teman-teman. Nanti kita proses untuk pembuatan obat batuk alaminya. Oke teman-teman, ini daun saganya sudah saya cuci bersih ya teman-teman ya. Ini tangan saya juga udah bersih ya. Lalu kita bejek-bejek saja. Dibejek-bejek supaya kandungan dari daun saga ini keluar ya teman-teman. Lalu kita taruh di panci ya teman-teman, panci perebusan. Lalu kita tuangkan air sebanyak 200 ml. Nih teman-teman, airnya 200 ml ya. Kita tuangkan saja. Kita nyalakan api kompornya.
Kita tunggu sampai mendidih ya teman-teman ya, dan menyusut airnya. Ini sudah mendidih ya teman-teman, dan juga mulai menyusut airnya. Langsung saja kita matikan api kompornya. Kita tunggu ya teman-teman sampai hangat, baru langsung kita minum. Oke teman-teman, ini ramuan herbalnya sudah hangat ya. Langsung saja kita tuangkan ke dalam gelas ya teman-teman. Ini langsung saja kita tuangkan ke dalam gelas. Agak sedikit tercampur memang daunnya ya, tidak apa-apa ya teman-teman, karena daunnya juga alami ya teman-teman. Ini warnanya kehijauan ya teman-teman ya. Ini sangat berkhasiat untuk mengobati batuk kering, batuk berdahak, batuk influenza, dan segala jenis batuk ya teman-teman ya. Aturan minumnya 2 kali sehari, di pagi hari dan di malam hari ya teman-teman. Insya Allah segala jenis batuk akan sembuh ya teman-teman. Oke, ini langsung saja kita minum ya teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya agak sedikit manis ya teman-teman ya. Oke teman-teman, cukup sekian dulu video kali ini. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen sebanyak-banyaknya video ini. Semoga yang membagikan video ini mendapatkan pahala yang berlimpah. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Wassalamualaikum.